Бүгін төрт баланың үстінен той болғаннан кейін жалғыз аттың шаңы шықпай қала ма деп екі тамада шақырып қойды мына тойдың иелері. Ассаламу алейкум ұзақ жақыннан келген әзіз меймандар, ассаламу алейкум ханымлар, хамды мырзалар, төріміздің жарасы қылып отырған жас үлкен ағалар, анаханлар, құрметті жастар, бүгінгі қос тойларға, қос сүннет тойларға қош келіпсіз. Ассаламу алейкум, ақсақалды аталар, ақжаулықлы аналар, ағалар, жеңгелер, іні қарындасылар, Алтын Асыр тойханасында баршаңызды қош көрдік. Өлкемізде күміс қыс маусымы әзіздер 18 февраль санесі 2024 жыл. Марқұм Дәрменбай ағамызбенен Зейнеп марқұма анағанымыздың шаңырағында жайлары жәннетте болғай бүгін ақлықларының тойы әзіздер. Қала берсе Рашид ағамызбенен Анжела жеңгемізге, Руслан хамды Руслан ағамыз менен Гүлбахар жеңгемізге, перзенттері Алпамыз, Ерназар, Шахназар, Құдайназардың тойлары құтлы болсын. Сүннет тойы құтлы болсын деп бір, және бір қол шапатлаулар болсын достар. Рахмет. Ал демек қадірлі достар, егер рұқсат берсеңіз, мүмкіншілігі болса жастар жағы бір орнымыздан тұрып, бүгінгі сүннет туып отырған той иелерін ортаға жақсы бір сән салтанатпенен, құрмет қошметпенен, сазбенен ортаға күтіп алғанды жөн көріп тұрмыз. Мына көкімдер сәл ортаны ашыңқырап тұрса, сәл шеттен тұрады екенбіз. Демек марғамат әжайып атларда. Әзімі болсын мұндай ақылар, аман түгін сұрасын. Ассалам айым, қаныш бай. Ассалам айым. Ал демек ортада атлар менен сүннет туып отырған той балалар. Микки Хаус мультфильм жаматы, марқабат. Алла берді алсын де, алса қолы қалсын де, сүйсе мейірі қарсын де, Алла берді аймалап, Olayım degende Ula kara vurmalar Allah verdi alsın de Alsa kolu kalsın de Süyse miri kalsın de Allah verdi aymalar Kız olayım degende Ula kara vurmalar Hay hay malar
balanın beş yaşına kelgeni atağa kul berip bizge yergeni insan bolup dünümüzge kirgeni men eli sen eli yoşlu sünnet toy insan bolup dünümüzge kirgeni men eli sen eli yoşlu sünnet toy toymasa sünnet toy. Rahmet, rahmet, bugünkü toyumuzun kahramanların ortağa ұсынында Шырайлы сән салтанат бөлен күтіп алдық. Бүгінгі кешемізді, бүгінгі Шырайлы ақшамызды ашық деп жәрелап беру үшін құрметлі жасты көлерді ортаға шақырып, олардың алтын дуаларменен жақсы тілеклеріменен бүгінгі кешемізді ашып алсақ деген жақсы ойымыз бар. Рахмет, ортаға шақырып атырмыз. Шаргүл апамызды, Анар апамызды, Тайыр ағамызды, бұлар Рашид ағамыз бенен Руслан ағамыздың жасы үлкендері. Қала берсі Анжела жеңгеміз тәрептен, Одебай Құда Үміт Құдағай келеді. Ал достар Гүлбақар жеңгеміз тәрептен, Бейбісара Құдағай апамыз әмде Айдос ажағасы. Мархамат, аттар аталған құрметті жасты келдер келіп, тойымызды ашып берсеңіз. Мархамат. Бүгінгі тойда басқа тойларда адай бол, балаларыңызды ортадан алың деген гәп болмайды. Бүгін балалардың тойы. Бүгін балаларға тимен, бүгін балалар хазет қалесе ортада жүрсін, қалесе отырсын, қалесе ішіп жесін, бүгін балаларға тимен ағайындар. Бүгін балалар ойнасына хазетіп, себебі бүгін сүннет той. Бірақ және бір заттан айтып өту орынды, жақын арада ағайын туысқаныңызда жастар той болатын болса, мына балалар сүннет тойға апарғанда яғни ертіп кете бермен, тастап кетін. Жастар тойды басқаша істеме, ал сүннет тойда арқайын ойнай берсін. Жаңағы атлар аталған жасыл гүлдер ортаға келеді. Шәрігүл апамыз, Тайыр ағамыз, Құда тәрептен Өтебай ағамыз, Үміт апамыз, Бейбісара апамыз, Айдос ағаларымызды, Қуаныш ағаларымызды, Гүлбәһар апаларымызды, Анар апаларымызды ортаға шақырып атырмызды. Өздеріңіздің бүгінгі қуанышқа деген жақсы тілегіңізді, жақсы ниетіңізді білдіріп, бүгінгі кешеміздің тұсауын кесіп берсеңіз, біз жүдә бір қуанышқа бөленіп қалған болар едік. Мархамат, жасыл гүлдер, ортаға келесіз, жақсы тілектеріңізді, кеуіліңіздің төріндегі жылғы лебізіңізді білдіріп кетсеңіз. Керек, мархамат. Әріптен Шаргүл апа, Анар апамыз қайсы? Шаргүл апа, Анар апа, кел, еркеп тұрай. Шаргүл апа, Анар апа, Анар апа, я? Шаргүл апа, Анар апа, аха. Өтебай Құда Үміт, Өтебай Құда Үміт Құдағай келді ма? Бейбісар апа келді, я? Айдос ағам келді, жа Айдос ағамыз көрдік келерді. Өзіміздің ағамыз. Айдос аға, кел. Енді бізге Өтебай аға мен Үміт апа керек, я? Тайыр ағам қайықта, Тайыр аға. Үміт апа кел. Керек, керек, мархамат. Рахмет. Ал бүгінгі қуанышты бастап беретін құрметті жасыл гүлдерім, ортада ақжаулықты аналар, ақсақалды ағалар бүгінгі қуанышты бастап береді. Құтлы болсын қуанышыңыз, қуаныш қуанышқа ұлассын. Үлкен ер азаматлар болсын, Құда қалесе, бүгінгі бұл сүннет болып отырған балалар. Ал бұл мархамат кімнен бастаймыз? Тілекті.
Тайыр аға? Барқыма. Рахмет, қол шапатты олар. Шарыгүл апа, айтамыз ба? Құдамызға берек, өте баяғамыз, марқамат. Өте баяға, марқамат. Руслан менен Рашид, балаларын, қолларын, қолын аралатып, ел халықты жинап, қой беріп атқан екен, балаларыңыз бақытты болсын, оның жасы ұзын болсын. Байып соқ сүгірді, күн балаларыңыз үлкен Қарақалпақстанда, Өзбекстанда бір атақлы балалардың бірі болсын. Рахмет, саламат болын. Ал енді Шарыгүл апамызды алмайды, екі Шарыгүл апа айта беріңіз. Марқамат. Қымбатты ағайындарым, мына екі ініміз Рашид пен Руслан мына балаларын жатқарып бізге айтып отырған екен, Құдайым балалары үлкен жігіт болғай, алдыларымызда ойнап күліп жүре берген, денсаулықтары күшті болғай, үлкен оқу орындарына кіріп осындай тойларда қатынаса бергенбіз. Сонымен бірге тойға келген барлық құда құдағайлар, шекжаттардың бәріне тілеп денсаулық жұмыстарын да табыстар тілеймін. Қатынассақ бәрі той деп қатынаса берейік. Үміт апа, марқаман, дауым етеміз. Қошам етті арылыстарым. Рахмет, қол шапатлаулар болсын міне. Ағеке міне Ибраим ағамыздың нағыз ықылас бенде екен апамыз. Әжайып қосылар мен. Марқамат жәнеде бейбісара құдағай апамыз, дауым етеміз. Ассалама алейкум, бүгінгі Рашид пен Усланның да сүннет тойына келіп, жақсы тілектер тілеп атырған ең жақын ағайын туысқанлары. Қош келіпсіздер. Мінекей бүгін Рашид пен Усланның шаңырағында ұлы той. Міне балаларының қолын қадалап, үлкен өмірге қадем қойдырып жатыр. Сүннет той деген бұл Қарақалпақ халқының ұлы мұсылмандардың ең ұлы тойы. Неге осы тойында тілеген тілектердің бәрі қабыл болғай, осы ұл перзенттеріміз ұлы өмірге қадем басып жатқан екен, қадемдері құты қадем болғай, дайын келешекте инсафлы, иманлы ер жігіттер, азаматтар болып жетіскен. Өзі аты ерназар болса, Құдай қалесі сол ерназардай болып, сол халқының атын шығаратын ер азамат болай, бәрі шақназар. Алпамыз, алпамыз, міне кіл батырларына деген мұрайым. Келешекте міне президенттің сайтына тұр бұл, жасылардың мұрайым, жасылар. Сол Қарақалпақты сол мен дәрежеге жеткен өткен жасылардың бірі болай. Әр қайсысы өзлерінің қалеген кәсіптерінің таман тауып, ата анасының орнын төрден қылып, дайым ертем алдында бір жақсы қызмет ететін ер азаматтар болып жетіскен дайым. Менің тілектерім сондай, міне ата ішінде бір бидай Қадиша қызымсың, папасының алдында, ажағаларының алдында көлден жайнап, мәлика болып жүре берген дайым. Міне сол тілектер тілеймін, ендігі шағында барлығында той болсын шаңырағында. Амин. Рахмет. Қол шапатлаулар. Анар апа, марқамат. Ассалама алейкум, қадірлі мималларым. Менің айтарымда білмейтін, менің бұрынғылардың бәрі айтайын деп тұрамын. Бәріне көзі соттерге қосыламын. Міне менің Рашид інім, менің Руслан інім. Бүгін балаларымның ата-ананың парызы, үш парызының бірі дейді ғой, сүннет еткен. Мен сүннет еткен тойын беріп атқан екен, Қарақалпақтың ең үлкен тойы бұл. Құдайым тойларын тойға алсын. Аллаһ бақытты болсын.
өсіп өнсін құдайым. Алымызда бақытты балалық тілеймін балдарыма. Құдайым. Мінекей Рашид, Руслан, жұмыстарыңызға табыс болсын. Бақыт, есепті дәулетлеріңіз болсын құдайым. Жора жолдастарымыздың ата қатарында өздеріңіздің құдайым алға болып жүруіңізді тілеп қаламын. Мен тойға аласың айнанайым бауырым. Рахмет, саламат бол, мінедарымыз, қол шапатла олар. Ал енді ортаңызға мұрындық атасы, мұрындық енесі, ұстазымыз Қуаншаға есу бұп, келім ортаға. Енді айтасаға сіздің шәкіртіңіз қосыз деген айтады құдағанызы. Ассаламу алейкум, құрметті меймандар, бүгінгі тойлар әмеге құтылы болсын. Руслан ініміздің, Рашид достымыздың шаңырағында құлазы, Бекжан құлар шаңырағында жақсы той. Четыре братьяның тойы болып атқан екен, ұлайым су балаларымыз сау болсын, саламат болсын, шаңырақларымыздағы тойдың басламасы болсын, ағайындар, әмеге тойлар құтылы болсын, сау болыңыз. Рахмет, Ислам. Рахмет, ұстаз, сау бол. Мұрындыға басы келін, арпанат. Рахмет, саламат болын, келім ортаға, айдос аға, арқамат, қадырданымыз, ағамыз, менің тетім уақытында, бірақ тимеді маған, арқамат. Ассаламу алейкум, ордақ мұрамат, сол мәдетінің әрістің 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 Рахмет, саламат болын. Шаргүл апа ең бірінші бастап бердіңіз ғой, тілегімізді. Рахмет, саламат болын. Айтылған тілектер, оқылған дуалар жаратқан дәрігайында қабыл болсын. Інілеріміз. Інілеріміз мәртебелері биік болсын, өмір жастары ұзақ болсын. Әлбетте ел сүйген, ел басқарған азаматлар болсын айыздар. Ал енді қымбатты достар, құрметті Бека, Микки Хау шығыдары, мұна екі батырды, екі атты берман қарай алып келейік, жасыл көлдерменен естелікке, сөретке түсін. Марқамат бір-бірімізге аталған сауғалар, сәлемлер тапсыруға рұқсат береміз. Марқамат, келін, мұна екі батырды алып келейік берман қарай. Рас. Марқамат, бір-бірімізге аталған сыйлықтарды, сауға сәлемдерімізді тапсырамыз. Екі батырымыз бенен біргелікте сүретке түсеміз. Барекелла, құдағылағайлардың бір-біріне аталған сыйлықтары, сауға сәлемдері. Алғыде дайыларының қымбат бақалы сауғалары бар екен. Ауа, мұрындық атасының да сауғасы бар. Әмде бір жаңа мен бір скутер көрдім ғо. Бұл бі ұрышлан балам, қиу балам, үш баланы бір не қыбатыпты да. Сол үшін үлкенінің білесі бен, қалған екі өне. Қайды қайықта екі өне? Ава, аттың сүйле дейді. Ай, ай, планшет алып кеген екен. Ай, саламат болын. Салам, ал. Қызымыз. Не бұл? Қадиша. Қадиша қала бүрлен сұрға. Қадарғы. Елім көркім өссе қыздененін. Қызды әттен түнгін бепті ұлмененін. Үлкейгенсің ұсылардың бәрі де
kızdan bakıp kabatının bilmegen. Bunu kız kız dünyaya gelip oturken, Kudayın ömürcesi uzak olsun. Yen dünyada baktı kız ol, atanasına abroya verdim olsun. Buna altın ay ardakı ölçüyorsun, altın sıra batar. Rahmet, salamat bolun. Al, esirlikke bir sürükke su olayık mına, fotoğraf şiklerge yengesi. Markalan, aşağı bir sabalar. Aa, ek bala anayaka baratı kendine, ek kışkantay. Sarpay. Sürükke su alın sürükke, sürükke su alın kanege. Na, ek, amemiz. Rıştaka, uzanaka, var, sürükke su olayık kanege, bağırımız. Esirlikke. Yende, yer nazarga mine, кішкене дегенден бастап мұрындық ата ене қылып сайлап қойған екен Салам атаға менен Надира келің ортаға Салам атаға қамде Надира сауғаңыз беріп кете қойыңыз сіздерді жиналып сөйлікке шүш беріңіз арқаман олды маған фотоқырып жүрікті шақалатай қан екен рахмет Рахмет. Анжела жеңге, сауғаныңыз бар ма? Тапсырыш берейік, мәнекей. Тапсырыш берейік. Ал, Салам атаға, әмде Надира, Ерназарға сауғаныңыз. Салам атаға тілек айтасыз ба, Маркаван? Ассаламу алейкум. Ағайлер, қонақлар, оң бала берсін, сүннет той. Сол той, алласа берсін. Рахмет, сауғасы міне. Әжайып соңғы модельдегі ноутбук, Мархабат, Ерназар, мұрындың атан құда қалесе. Ора келді. Әй, саламат, үйленгенге, онан да үлкен подарға келеді құда қалесе. Ауа, сол күйгі жеп керсін. Анжела жеңге, сауғаныңыз тапсырыңыз басар бейдіңіз, бердіңіз бе? Рұқсат бере берейік бе онда әмбеге? Рахмет. Олды ма, фотоғырып шекілер? Олдыңыз ба? Рахмет. Жас келер, мінетарымыз, атларға, Микки Хаус. Бәріне рахмет. Мына сауғаларыңыз, тойларыңызға қайтсын. Құда құда қай. Ордарға жаңасы бар рұқсат. Рахмет. Бүгінгі тойымызды ашық деп жариялаймыз мына велосипедтерімізді. Рашид аға менен Руслан аға арғы залға барады екен сол тарапте. Достар, бүгін тойымызға мыңға шамалас адам келді. Сол үшін екі жақта да той болып отырды. Сіздерге жайылған той дастарқалар осы орында. Қош келіпсіздер, бәршеге шағымды іштей. Бүгінгі тойымызды сіздерменен біргелікте аты тілдерде дастан қызықлы, мазмұнлы, пайызлы қылып өткерейік, достар. Мархамат, тойымыздың сазы өбетерін бастандырып беру үшін ортамызға әжайып қауаз иесі, Қарақалпақ эстрада қосықшысы Ильяс Балтабаев қызметіңізде. Мархамат. Рахмет. Ассаламу алейкум, тойханамыздың әзіз балалар. Қош келіпсіздер бүгінгі шаңырақта шадияна тойлар құтымарек болсын. Сүннет етіп отырған балаларымыз, інілеріміз үлкен азамат жігіт болып жетсін дейміз. Той иелері мейманларымызды құттықтап, ғажайып достарымыз, сазларымызды. Бәрше қоңсы қомыларды құрметтен ғажайып достарымыз, сазларымыз. Бәрше қоңсылардың атлары Мақсым ағамыз, Асқа ағамыз құрметтен ғажайып достарымыз, тойханамыз, арматымыз. Тойнау алейкум, сонар қалаған. Анжылған қалбыңды түсінбіз бенденді. Түсінбей, күлімді қалды
Жанар марте тойлар болса берсин. Той ийлери уймаларыбыз, жанар марте кулга бажайып намаларыбыз, сазларыбызга нөбөтөрүбүз, той кылабыз азиз уймаларыбыз. Кишен агабыздын шаарагатынан, жалгас агабыздын шаарагатынан бүгүнкү тойдорок кулган. Ассалам алейкум. Хош келипсиздер. Тойлор кутмарек болсун. Жалгас агабыздын ыртыбастары боюнча кастерлеп сакланыңдар. Бир-бириңизге деген ассалам. Хош келипсиздер. Тойлор кутмарек болсун. Мадияр Бекболат достумуз гана өтүн өзүрөбүз, мархамат өзүнүн ажайып костарын силерге намет эт. Кош келипсиз. Рахмет, ассаламу алейкум азиз муллалар. Бүгүнкү кош куаныштар бакыты болсун дейбиз. Келечегибиз болгон балдарыбыз үлкен жерге белгилүү азамат болсун дейбиз. Ажайып костарыбыз келген барча меймандардын өтүнү намет этебиз, мархамат кылып. Oh,
Ağabey çıkın abisi Oğullarday kızım şolum tosarsan Kazanda kayın
Рахмет, саламат бол. Мажар Бекболат кызметиңизде. Ал азиз достор, кымбатты той меймандары баршаге жагымлы иштей. Мине ас тагамдары, пано тагамдары барлык меймандарыбызга тартылмакта. Энди Алпамыз Шахназар, Худайназар, Ерназарлардың сүннет тойлары, төрт батырдың тойлары. Мына майда балалар, кішкентайлар жиналай ортаға келің. Қаянда бар мана, той балалар келің, Ерназар, Ерназар, Худайназар, қайсыңыз келің, бәріңіз келің мінерге. Кішкентай балалар келің. Мына жеңгелер, кішкентай балаларға аталған сауғалар таялап қояйықшы. Мына Гүлбақар жеңге. Сауғалар таялап қойын, сауғаларына. Кішкентайларға сауға алдық қой, Руслан аға айтып қой. Таялап қойын. Кел, кел, кішкентайлар. О! Кел, ойын ойнаймыз. Кел. Кел, ойын ойнаймыз. Абайла, абайла, абайла. Абайла. Тез, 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 тез. Тез ойын ойнаймыз. Кел, маған қарап тұрамыз бәріміз. Маған қарап тұрамыз. Ей, міне. Кәп жоқ, кәп жоқ. Кел, Ереке, Ерназар. Ерназар ма? Ерназар, кел. Ерназардың қасына топлан бәріңіз. Топлан. Кел, кел, кел. Саляртал. Не қылам, не қаталып тұра берім. Жайылып тұрайық, жайылып тұрайық. Жайылып тұрайық. Кел. Кел. Айналайын. Кел, кел. Кел, кішкентайлар, кел, кел. Кел бері, кел, кел. Кел бері, кел, кел. Кел. Сәл артылау, сәл артылау. Сәл артылау. Экранға емес, маған қараймыз. Сәл артылау. Сәл артқа, артқа, артқа. Экранға емес, маған қараң, әзірше, әзірше. Так, мені естіп тұрсыз ба? Ауа деп бақырамыз барымыз, ауа! Мені тыңлап тұрсыз ба? Естіп тұрсыз ба? Ал, ойын ойнаймыз ба? Сауға аламыз ба? Гәп жоқ, онда мен мына төрт үнімізге тілек айтамын сіздер, ауа деп бақырасыз, яқшы ма? Алпамыз Шахназар, Құдайназар, Ерназар үлкеуі де үлкен жігітлер болсын ба? Мәрт жігітлер болсын ба? Жүзге шықсын ба? Ұзақ жасасын ба? Айна найын дейді. Сен атың кім? Кел, кел. Атың кім сенің? Коля. Коля. Нешеге шықтың? Үшке. Үйлендің ба? Ауа. Молодец. Неше балаң бар сенің? Төрт. Молодец. Үшке шыққан екен, төрт баласы бар екен. Гәп жоқ. Ал онда, ұсы жігітлер, ватан қорғаушы мәрт азаматлар болсын ба? Атасы менен апасының, папасы мен мамасының ақыллы балалары болсын ба? Үлкен жігітлер болсын ба? Мектепте жақсы оқысын ба? Папаларына ұқсаған бизнесмен болсын ба? Ақшасы көп болсын ба? 18 жасында үйленсін ба? 19 жасында балалы болсын ба? Омда төртеуін бірден ауа деп адырна, төрт сіндер тұйып отқан балалар. Ауа дес, кәбі жоқ сіздерге. Төрт жігіттің үйлену тойына келеміз ба? Зор сауғалар алып келеміз ба? Бар екенде, сәл артылау, сәл артылау. Молодцы, молодцы. Так, мектепке баратылар қол көтереміз, мектепке баратылар. Мектеп, мектеп. Мектеп, мектепке баратылар қол көтереміз. Мектеп, мектеп. Аға. Бақшаға баратылар қол көтереміз. Бақшаға, бақшаға баратылар қол көтереміз. Бақша, бақша. Ай, азан. Коля, сен мектепке де бақшаға да үлгересің бе? Ауа. Молодец, ну. Не айтсам, ауа дей береді екен, ә? Артылау, артылау тұрайық. Сіздер мынаққа неге қылып тұрсыз? Қара, қапталап тұр, қапталап. Қара, мына қапталап жайылып кел, балам, кел. Қапталап тұр, экраннан өзің көре берме. Так, онда мирас, экранда бағана үш ойын керек болады. Үш ойын керек болады. Сәл артылау, кет. Артылау, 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 артылау. Коля навайла, Коля навайла. Коля. Кел, кел, бері, оны дым ұзақ емес, боласыз жүр. Сәл артылау, сәл артылау. Сәл артылау. Мирас, тайыңызды айтып жібересің. Тайыңызды. Так, әзір, ана экрандағы қаһармандар ойнап береді. Соған ұқсап ойнаймыз, яқшы ма? Соған ұқсап. Экранда қаһармандар ойнайды. Ал біріншісі дауыс ташамыз. Ал кетті ойнаймыз. О! Аме! Эй! Опа! Ойна, ойна, ойна!
ikincisine oynaymış gette. İkincisine hop. Patlaular bolsan, ey, sen adın kim? Alpamız. Alpamız, bir baskaşa oynaydıgın. Kol şapatlaular Alpamız'a, ey, gəbiz yok. Bugün özünün toyu vardır. Moş yığılı oynamadır. Alpamız, sizler amca aksa oynamadsın. Rası, rası. Alpamız birli oynamadır. Sizler amca yiyip, kiyinge multifilm kakarlamalarımı birli oynaymış. Yaksın, sen artka, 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 artka. Kolya, artka. Maladies. Kolya, sen oynadın mı? Maladies. Gel, yaka, yaka. Al onda Mickey House şamatın kütüb alamız, karısı alamız. Mickey House multifilmler benim bir gerekten oynayız. Bu da mı? Get, kareye, tayin mi? Peki, dayar olsa elbette Mickey House şamatı sizlerden hizmetinizde. Kepa Show. Aa, yeni bunun adı Mickey House boğandan giyin. Son üyrem kağımız. Zakında özgerdi Kepa Show bu. Dursun mu bayram? Kepa Show. Merhaba.
Кепашоу клауына кол шапатлаулар, мархамат жана Кепашоу мультфильм каһарманлары. Баллар сал артка, сал артка, мархамат. Мультфильм каһарманлары, кет канеги. Сал артка баллар. Баллар артка. Кепашоу мультфильм каһарманлары. Gentlemen, I'm a
Шоу қол шапатлаулар болсын. Ал, кішкентайлар, мультфильмдер ұнады ма? Сауға аламыз ба? Алпамыз Шахназар, Құдайназар, Ерназар үлкен жігіттер болсын ба? Мектепте жақсы оқысын ба? Молодец, кәп жоқ. Так, оны мынандай. Балалар, бір тәрепке тұрамыз. Балалар, мына тәрепке тұрайық. Балалар, мына тәрепке. Балалар, қыздар мына жаққа. Қыздар мына жаққа. Қыздар мына жаққа тұрамыз. Қыздар мына жаққа. Қыздар мына жаққа, балалар мына жаққа, клаун. Так, балаларға, мынаны сіздер қатасыз, қыздарға жегеміз. Қыздар мына жаққа, мына жаққа. Так, мамалары береміз, әмбеге жетеді, бола ма? Өтініш, тәртіппен тарқатайық. Кіші, сіз қыздарға. Ал балаларға клаун, біреуден. Біреуден, біреуден. Біреуден, біреуден. Маған алдай, маған екеу деген болмайды. Біреуден, біреуден, біреуден жетеді әмбеге. Сәл артқа, сәл артқа өтініші, яқшы аз, ашы мана, сауғасын, албасын, сауғасын. Балларға ба, балларға, балларға мынау, балларға ағасы. Біреуден, біреуден аламыз, әй, таласпа, таласпа, жетеді әмбеге. Таласпа, біреуден. Таласпа, біреуден аламыз, біреуден. Әй, әй, мына жігіт беріп, қайттан екіншісін алуға болмайды, әй, бала. Біреуін ағалар, әлтімас, біреуден аламыз, біреуден. Жетсіз әмеге. Біреуден, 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 жетеді әмеге, әлтімас. Яққа мамамызға бір, екіншісін барып сорап тұрмайық, айнан айынлар. Жетпей қалады азан. Жетті ма? Жетті ма қыздарға? Ей, сұда, ей. Таласпайық, таласпайық, ата-аналар, таласпайық. Рахмет, саламат болын, қол шапатаулар болсын. Так, нағараң, жетпей қағаларға, кіші, бір зат, Руслан аға, бір зат, қылыш бері қойын, кішкентай, жетпей қағы, кен. Құдайназарға жетпей қапты ой, кеп-кеп. Құдайназарға. Құдайназарға берің шығаны. Бер, бер. Оған ана клаун беру керек еді, клаун шақырш, клаун. Клаун бергіш. Мына ата-аналар әлдімас. Екеуден ағалар бар да енді мен пәлен төлін деп айта бермей қояйын, өтініш. Балаларыңыз шустыры екен. Сіздер одан да бетер шустыры екенсіз. Нері жетпей қалған балалар бар, соларға берейікші әлдімас. Ал, ал. Ана, куклаға. Екі бүді ағалар, біреуіне жіберіңіздер, жетпей қалар бар, өтініш. Екі ағалар, біреуін берің, әлтімас. Рахмет, барып, естерікке сөріп кесеміз. Кім, әген ал, сен қолында бір. Анаңызға берш, анаңызға берш, айнанайын. Екі бүді ағалар. Айбай, сұндай, мен ортада қап қоя беремен да. Рахмет, клаун. Өне дарымыз. Ава, ава қой, ай, Құдайназар, ал. Сауын. Еке оғалар, біреуін берің мен әтті жетпей атқаларға. Мен тарқатпадым ғой, мен тарқатпадым. Бала ғой енді олар, ой, ой, ой. Бірақ нәтті шустыры атаналар бар екенде, кішкенді балалары олар да шустыры. Еке үшеуден алып кеткен, о, біреуін. Бұмаса, әмеге, ана бір пакет бар ғой, толық, әмеге, ойына ауыз болмалар деп негізі. Рахмет. Саламат болым. Берің-беріңді жылап атқаларға, өтініш. Өтініш, ата-аналар. Марқабат, естерікке сөріп кетсеңіз мультфильм қаһарманларына, кепа шоуға рахмет. Марқабат, және де саз сәулеттерімізге нәубет береміз. Марқабат. Шарқылдат бармағымды, таслайын қалмағымды. Шарқылдат бармағымды. Altın balık özün sen, orulla ermanımdı.
Kulağın yapılarımızı hürmet edin. Ümit apamızı tamam ama. Soruları boyunca aksın durumu boz dedi vakamak. Her şey kazan yapılar da hürmet edin vakamak. Ümit apamızı atan. Aksın gül dediler senin altın diye. Kazan yaklı dediler haslı zatın diye. Altında kaplayın aytkan gapın diye. Mübarek dostlar aksındır, yarım ey canım aksındır. Aksın gördüm onca kında uşağı ye. Silkildi de düğmesinin şaşağı. Tüm imanlar yaşamız arhamat, ömür tapamız arhamat, ama putakan yapılarımız zahmeti. Yaşamız hey! Hayrola baylangan, yalgız gazeti. Yıla dolu bir yıl attım kız edin. Koca Murat Aksa kaldın kız edin. Dostlar aksındır,
yıllar bütte seni körgenim yok. Sonda da sen yüreğimden orun aldın. Ey bir körgenden gözlerimde islip kaldım. Su bayadı ağılına ızlık bardım. Biraz yıllar bütte seni körgenim yok. Sonda da sen yüreğimden orun aldın. Sağınım anne. Oh,
Samarkand'dan giden mimarlarımız sohbet edene Marhamat Ayhanamızla sabahlar boyunca. Ceylan, köylüm amanı, sevgim amanı Ceylan. Dillerim mene, dillerim mene vayran. Estradamızın acayip özgüşe stil üyesi Aşır Mobek nöbeti bilemiz var Hımat Kırı. Assalamualaikum kurutmalar, barışınızda. Dolar mübarek olsun, dolar dolar olası versin. Azlar baktı olsun, hamiyin şağırımız da dolar olsun. Merhamat Ziyavudin'in adına hız varımız. Amrım da hayran
жасылығым өт баратыр алтын демілерім машықтар ақылын шайтқалар қандай сұлу сүйу ай жақсы жазау қақтаймас ешқашам кеуелім мәзлік шоқлық ешқық бәрі мәңгі кеп бейкар болмыс өмір болы берін дәуірін ойнап көлісір егі бас болу өмірді Жетсін ұзақан ойналар әне шаршамай елі қосықларым сізге бір талай бейкар болмас өмірім бол менің дәрім ойнап көліп сүрейік біз бұл өмірдай ақиықшылар кәулім ай
azaplar Kozalım deb şol olmasam Haydanın sildim Bak bu ziyanım bardı Şürek doladım Sen de aşağı koptur Kalay sen Қалпақ эстрадасына өз жөнелісінде осы қайты бойынша өз жөнелісіне ие Маубек құтықлады бәрші меймаларымызды Мархамат және де Қарақалпақ эстрада қосықшысы Мадияр Бекболат құтықлайды Мархамат Рахмет ойнаған әйкілі қалмасын Құрқаддин шаңарадақтан Мархамат жайып қосылар Сен менің назалым, назалым Қылығым азалым, азалым Жағады азалым, азалым Design.
Rimalar Ruslanın Barışa Klasa Sosana Tavatamat Ruslan Ağabeyse Klasa Sosana Tavatamat چمن انبری قیسم اگه آتر مری فیروزه ی افتر سنی قیس کار گوهری سنه بنده بلوب دور سنه آلمون ده بری ایزین سالین قلبما گنمه گزمدن مری کم ده سیور یار سنسیز ده مما ای پری مما بر باق باق Mama bir bak bak, mama bir bak bak bak, mama bir bak bak. Raşit ağamızın başası, Asan Batağımızın atama falan, ben şey başalarına atam. Başaları Asan Batağımızın atama falan. Gönlüm oldu bir harap, sen görüp değmelek, astın mı bayağı? Sever yar sensiz de bana ipleri Bana bir bak bak Bana bir bak bak Bana bir bak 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 Bana bir bak bak Atamızın atamış aydınlaslarımızın Samarkandlı mimalarımızın atamakamad Koşmakamızın atamakamad Berşi Samarkandlı mimalarımızın Atamakamadene soruları boyunca Bugün baslaşamın atamakamad Berşi Samarkandlı mimalarımızın Atamakamadene Koşmakamızın atamakamad Atıraudan Rusya'nın atam Şınbayda şankıtkan Balaşağın Nakasma aylanı atar tasların Kişi güdüz yaralı bugün baskışa Nakasma aylanı atar tasların Kişi güdüz yaralı bugün baskışa
başqaşa ömür başqaşa aldaşı bu dünyada bel başqaşa Rashidin başansı azamatlardan ağa Rashidin başansı azamatlardan Şeyde kulağı odanlar Adel Zeynep Dünya tamam ama sıraları bu işe Bir geçse şey baladı bak ama de Kullarından bir kez öper düşküm gelir Senin benim suretini düşküm gelir Canımdaki dostlarım da görüp koysun Düşküm gelir sen beni şey düşküm gelir Kullarından bir kez öper düşküm gelir Rashid ağamızsa başaları azamat başası adama tamam söyleyeyim onlara. Yaşamız hep Rüstem ağanın klasaslarının adından Rüstem ağamızın hürmetine Atrav'da Rüstem ağa yaşamız Rüstem ağanın klasasları yaşamız Atrav'dan Rüstem ağa kutluklaydı Саламат бол. Ал енді өздеріміздің сыйлы орларымызды елеп жайғасып алайық өтініш. Орларымызды елеп жайғасып алайық өтініш етеміз. Артық меймандарымыз. Ал енді шаққан бір жігіт бір қыз келекші ортаға жақсы ойнайды ғой. Кім бар? Келің. Шаққан бір жігіт, шаққан бір қыз. Келеміз ортаға. Кел, бір жігіт бір қыз, бір жігіт бір қыз. Бір жігіт бір қыз. Кел, ойнайды ғой. Келі, сіз келдіңіз, е? Енді бір қыз кереген, жақсы ойнайтын кім бар? Ақшалай сыйлық береміз. Руслан аға қайда? Руслан аға, ақшалай сыйлығын таярлап жіберейік. Кел, бір қыз бар ма? Ағайын қыздар, достар. Кел, кел, кел. Кел, сіз келесіз бе? Кел, кел. Мархамат. Құдаша. Құдаша ма сіз? Аха. Атыңыз кім? Сарбыназ. Сіздікі? Асатбек. Так, Сарбыназ, Ажапаңмен бірге ойнайсаң, бола ма? Так. Енді Руслан аға, сауғасын таярлап жіберейік қайта. Руслан ағамыз ақшалай сыйлық болады деп отырады. Оңса сіз Рашид аға бармай ма? Айтып жіберіңдер, жаңа айтып еді өзі. Ақшалай сыйлық қойылады деп, соны айтып жіберіңіз Руслан ағамызға. Ал онда, демек Асатбек әмде Сарбыназ. Келеміз ортамызда, жақсы ойнаймыз. Кім жақсы ойнаса, соған сыйлық кетті. Музыка! О, Асатбек қалдырады екен, е? Опа! Асатбек молодцы! Молодцы!
Сарбыназ ағайындардың бәрі қайтып кетті ма, не болды? Сіз көрген ол. Ау, Асатбек жақсы ойнатты келдер. Ой, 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 молодец, дәу жоқ. А, бұл сізге міне, ақшалай сыйлық, той еларатынан, келің, келің сіз, келің. О, сіз сындырайын деп келдіңіз ғой ордаға. Дәу жоқ, адыңыз кім? Қойсын, аха. Аздыр, жездемнен рұқсат па әнерде ойнауға, ажағамнан, үйдегі ажағамнан. Японияда? Прямойдан көріп отыр ғой, астан прямой. Көріп отқан болсаңыз Япониядан. Тапа болмайсыз, жақсы ма, жеңге мына жақта играя қатынасып отыр тек болған. Мен шығардым. Мына алын кіре кішкентайды. Так, қойсын. Әнде Асатбек кетті. Ой, стоп, стоп, стоп. Шаршатты я, харизмше шаршатты я. Сен зарубежнің. Сен бар ғой, мен бақыртсам сен бәр таныстарыңа, сен неғыз бір. Асатбек жақсы ойнатты дегендер, қол шапатта олар. Қойсын жақсы ойнатты дегендер, шыша бол. Қойсын, зарубежнің кіріңіз, жаң, бұлай болды, болды, болды. Ей, болмай, жаңа, сарыңызға да бір қосып қойдық қой. Асатбек, бұл сізге сыйлық. Так, бұл сізге, бұл сізге. Және бір елу туырлайсыз ба дедім? Бірінші орынға жүз мың берейік. Бірінші орынға жүз мың. Кел, Рүстем аға, келші. Кім бар? Келсе Рүстем аға. Бар ма? Аз, братан. Рустанның жораларынан бір шығарайық та? Әлтімас, өтініш. Келсе Рүстем аға, келші. Кел, кел, Рүстем аға, кел. Ана, көлеклерің сап кет деп, көлеклерің. Телефонды бер, телефонды бер. Я, зарубежный, ойнайсың ғой сен. Өткенде ойнадың, мощный. Кесе, Рүстем аға. А тоқшы, екеуіңіз түсесіз да, бойларыңыздан как раз, былай, былай. Ал сен былай, былай ойнайсың ғой деп, деп. Сөйтіп ойнап берсіз, болмаса ұта алмайды ешкім анан. Қойсын деп ешкім ұта алмайды. Я? Рүстем аға ойды, пайдбай деп берсе, кел, кел. Рахмет. Рүстем аға жағдай ойнап беру керек еді негізіне. Аяқ кемі шешпей ақ қойшы жаңа. Шешуге болмайды. Ал, онда, так, атыңыз кім ағасы? Ислам. Ислам, о, атлас, саламат бол. Онда бос бірақшы ма? Қойсының ойнағанын көрсейші жаңа. Любой қосып сындырама деп тұр. Жастар бап қосып, онан соң мерас финалге бір қосып жіберсең болды. Кетті, Ислам, қойсын, музыка, жақсы абонемсіз кетті. Дистанция, бір метр, бір метр. Бір метр, бір метр дистанция. О, Ислам қадырады келді ғой. Опа! Еш, еш! Уай! Опа!
Oy koysan İslam. Stop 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 stop. Amalık mı? Hey vay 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 bu rezil nasıl ne? Su verin su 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 su. Vay vay. İyi aman sağ ol diye şey. Ava ava. Vay vay. Onda bir şey çıkmaya koymuş gibi gitti. Kırgızistan'da bir bala sonday mı? Bir tamada sonday. Oynat. Şaşıp kal. Amalık mı? Normal mi var? Boş değil mi ne tek can? Gitti. Dinle sen. Birinci orын бере бер еш қыз бала ғой. Парқы жоқ па? Е? Бірақ сіз сам ошын ойнайды екенсіз сам. Ертең басқарушы ойнайды, атын өзгертіп береміз. Болды болды, сіз ба? Сіз кім өзгертеміз? Қойын, әкеші. Давай, давай, онда яқшы. Так, так. Онда бір қыз бар ма, және бір қыз бар ма, исламға қарсы? Бір су беріп жіберіңіз, жылы су ма? Жылы су беріп жіберіңіз, жылы су. Аллах, аман сау қайтайын үйге, бала шығам бар. Ава. Исламға қарсы бір қыз келін және қойсындай болып ойнау керек. Қойсындай болып ойнау керек. Я, береміз, сауға береміз. Қойып тұрыңыз. Береміз. Бар ма исламға қарсы бір қыз? Бай бай. Жылы су, жылы су, жылы су. Ба, сізге. Ақшалай сыйлық. Яқ, яқ, яқ. Қошты ойнадыңыз. Бәрі сыйлықсыз болмау керек па? Бар ма? İslam'a karşı bir kız. Olmasa İslam'ı ne? Birinci orum yapıp gidecek. Bak. Canımın canına var bu. Oyunu toktataman demeyim. Ha? Bir gamle. Kadir Atı gel bakalım. Gel gel gel. Apa gel. Gel. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Kalaysın. On bos. Kelininiz aydı vardır. Şişsin şişsin. Ya bir şey oluyor ki var o kelininizde. Bak canına var bu ben. 100 mında birinci orumun bir öyle vereyim de vardır mı bu? Ya koysunga ya İslam'a. Buna yine 100 bin var. Ye, iki adam oynat alamız. İki adam oynat alamız. Demek... Pazar gelik diye size. Ne oldu? Ya tanıyım mı sizde? Al onda kettik. Afamız ben oynamış arsamız. İslam. Sonra anıklayınız. Bir kosu sen anıklayınız. Koysun bari normalim ama yine özüme gel almayı etmemem yakta. Vay vay. Сол ғой мен қойын о болмайды енді қаш тұр қызым айналайын ал кетті онда Zülfü yapayış. Baba. Oynamakan uyalgan ermanlar da kaladı. Oynaganlar hazretin canı derman aladı. Karap dursan bir zamanda toy tamam bol kaladı. Karap dursan bir zamanda toy tamam bol kaladı. Bir, iki, üç, dört. Ayak yere değmesin. Stop, stop, stop. Ha, moşni oynatken siz var mı? Siz tanı sorulanda karagraf emez mi? Ha, İslam'a. Malalıyız, bir şey. Zarı bir şey oynaganı görüyoruz. Енді іске мұналат сындыра деген, енді жасарап қосыққа ойнап көрейші қана. Кетті, жасарап қосыққа. Стоп, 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 стоп. Молодцы, гәп жоқ, молодцы. Молодцы. Ана қайнатаңызға барып қойып беріп жүрмейін видеоны бола ма? Үйіне барып қайнатаңызға қойып беріп жүрмесін. Ана кетті. Онда Зүлбия апамыз жақсы ойнатты келдер. Қол шапатлаулар болсын қанеке. Кәп жоқ Зүлбия апа. Ислам ағамыз жақсы ойнатты келдер шапала. Ислам аға сізден талантыңыз мощный зор екен бар ғой. Бұл сізге. Ақшалай сыйлық бұл сізге. Ақшалай сыйлық. Ислам аға рахмет. 100 мың берейін деп отырамын негізі бір адам шығар дедіңіз ойнаймын дедіңіз негізі бар ғой рахмет аржы болды рахмет молодцы красавчик әбжі және біреуін шығара бер тоймайды екен мынау бар ғой тоймайды екен ойнай береді екен
Koysun ben anıma anıma. Koydu mu? Evet oldu. Oldu. Bırak. Ver. Sarbınan çıkardık. Koysun çıkardık. Ana Asat Bek çıkardık. Zülfiye Apam çıkardık. İslam çıkardık. Rahmet. Sağolun ben bölüştürdük. Rahmet sizlerge. Al şimdi. Bu ülkelerin oyunu. Şimdi şükürlerin beri çıkayın deyip durgu beri. Ben de çıkayın. Ben de çıkayın deyip. Samarkand'dan gelgen şükürleri var eken derdi. Zolay mı? Samarkand'dan gelgen mimalar var eken. Gap yok. Optum şükürler. Gap yok. Tak. Yine oyun buladın gel. Ülkeri batsak. Hazırca oynayıp durayım. Arkamat. Oyun zavlarımız. Arkamat şöyle. Oslarımız, sazarımızı. Devam etirimiz. Raşit'in jorunlarını oynayıp durayım. Arkamat. Şerlan Arslan'ın adı Arkamat. Her şey taşkentli. Jorunlarını oynayıp durayım. Arkamat. Şerlan Arslan'ın adı Arkamat. Arkamat taşkentli. Jorunlarını adı. Kürdüm kaldım ayra. Bakır canın ayara. Şehir taşıyıcı şuralarına tamam tamam. Şerlan Arslan şurasına tamam tamam. Raşit'in şuralarına tamam. Aşıklar kolaylandın. Yoluktun sen kaylardan. Karayı oysan kayarman. Karamazsan oyranma. Aşıklar kolaylandın. Yoluktun sen kaylardan. Karayı oysan kayarman. Karamazsan oyranma. Dostlarımızın kuda kuda kıyılarında okurum etelim arkamat. Adil Bek ağamızın atan Zaynab apalarımızın okurum etelim arkamat. Canım bir kullarım, kumde sığan baram. Senden haber yok koy, salam menden salam. Beni sen aldama, baram desem baram. Sevdim seni kullarım. Canım bir kullarım, kumde sığan baram. Senden haber yok koy, salam menden salam. Beni sen aldama, baram baram, sevdim seni kullarım. Ağlıma barıp kundi kaytaman. Tabamadım nege seni şoytaman. Endi sağan kanday kusup aytaman. Aytaman. Ağlıma barıp kundi kaytaman. Tabamadım nege seni şoytaman. Endi sağan kanday kusup aytaman. Aytaman.
Devam etmemiz arkadaşlar, dostlarımız Angela'nın Berşen Sinir'ini adam arkamat. Angela'nın Berşen Sinir'ini okum etmemiz soruları beyişe. Soru beyişe dostlarımızla devam etmemiz. Sosana tamam Raşit ağamızın ver şekla sağa sosana soruları ve inşallah tamam hadi. Ver şekla sağa sosana inşallah tamam hadi Raşit ağamızın. İntidar uğrunda bollum pervana, lelegimmişsin tallın bu cana. Karasyan edildim gelsene yarım, yartana bağlanım gelsene canım. İntidar uğrunda bollum pervana, lelegimmişsin tallın bu cana. Karasyan edildim gelsene yarım, yartana bağlanım gelsene canım. Sen benim ardularım hem baharım yadım, sen benim yaz kalımda bir şirin ovadım. Orada şun yüreğim ve Raşit ağamızın ben şeklası sosyal yaşamızı. Arkadaşlar, dostlarımız, Raşit ağamızın burada kolası destanı. Tam arkama destan, burada kolası okum etelim arkama tekrarımıza. Sıralar ve inşa modern token olsana bulundu arkama.
Rashid Ağamızın vurdu balası, dansan vurdu balası. Rashid ağamızın vurduk balları Asad Bekta atam arkamat Rashid ağamızın her şey vurduk balları atam Rashid ağamızın vurduk balası Ramanı atam arhamat Asad Bekta atam arhamat Berşe vurduk balanı oku edelim arhamat Rashid ağamızın Rashid ağamızın jurularını oku edelim arhamat Taşkentten Şerlan ağamızın atam arhamat Muhammad jengemizin atam arhamat Şerlan Muhammad apamızın atam Bir şirketip aytıp ketemen balana Kızın aytkan abırayla kalada Şaksı kusuk şürekümden jılgasa Halkın seni maslamaydı dalana Bir şirketip aytıp ketemen balana Kızın aytkan Yeah.
Rashid ağamızın Jorolarını okum ederim arkamda Şerlanlı ağamızın Kazakistan, Rusya'da fınadım Özbekistan, Şırat'ın kanadım Kare kendi kara kalpak falanda Halkın ışın canın kırıp yanadım Kazakistan, Rusya'da fınadım Özbekistan, Şırat'ın kanadım Kare kendi kara kalpak falanda Canım yürüp yanadım Şimdi gitarım al boy Kozukları zaladım Senin dışın hizmetlikleri zaradım Şimdi yürüp al boy Sanatlarım zaladım Senin dışın zaradoya zaradım
Супер группа Лансон Сан, Атамархамат, Бенши, группа Лансон Сан, Сарона Рабейша, Поехала Лиса. Арау Бахша, Шоша Хо Сарона Лиса. Еша Мазо, Сарона Рабейша. Қолларыңнан кішкен шайым қара болды. Сені ойлап мана жүрек жара болды. Сеннен басқа қызлар жоқ па бұл өмірде. Үйдегілер соны ойлап таман болды. Әй, қолларыңнан кішкен шайым қара болды. Сені ойлап мана жүрек жара болды. Сен ғой мақтаныш Анам мені туған бекен азап үшін Ақыр жаным сені жақсы көрек мен ғой Шай демлейтін келін керек апам үшін Супер группа Лансон Сан, Адам Агамат. Супер группа Лансон Сан, Ого Гэте. Жаным деп койнарам, о, күнде саған барам. Сенден хабар жоқ ой, салам, менен салам. Мені сен алдама, барам десем барам. Сүйдім сені күнарам. Жаным деп койнарам, күнде саған барам.
senden xabarım yok koy Salam benden salam Meni sen aldama Param desem param Süydüm seni oylarım Ağlımına barıp günde kaytaman Tabamadım nege seni şoytaman Endi sağan kanday kosup aytaman Aytaman Super grupo lá, só sabe nada. Шымбайдан Русланның атама рамат Шымбайдан Русланның хөрмәтле мархамат сырлары буенча тойханабыз. Тимур Дошанов Османа Молодов атама Шымбайдан Русланның атама рамат. Бәрше тойбиулар яшамыз рамат Шымбайдан Русланның атама рамат. Торлап жүректің билген хан Şeksinde durmuşsun birgin şabın Sabır takıp birgin yarım aşın Korunlar çürüktün birgin hanım Estigin kunandı kişir tanım Şeksinde durmuşsun birgin şabın Şanım sen,
Şehri basarımızda Ruslan ağamızın Berşe Tuzkan şuralarını okum edelim arkamat Ruslan ağamızın Berşe Tuzkan şuralarını okum edelim arkamat soruları peyce Yaşamın son Gördüm kaldım hayran Bak her canın ayyara Turun kullan kız yeri Şabıskan seni şeyran Berşe Tuzkan şuralarını okum edelim arkamat Жолықтың сен қайлардан Қарай ойсан қайырман Қарамасан ойраман Ашықлар байланған Жолықтың сен қайлардан Қарай ойсан қайырман Қарамасан ойраман Күрдім қалдым айрана Мәккір жаннан айара Құрын құлан қыз еді Жабысқан сен жайрана Күрдім қалдым айрана Мәккір жаннан айара
Devam ediniz arkadaş, edemez aramızda tüm mimarları unuttum. Frutti olmuş, kaliteli bir tanıtım arkadaşlar. Her yerde firmasına okul edelim arkadaşlar. Ayhanamızda sıraları boyunca modern token aslanda bulundu arkadaşlar. Unuttum, olmuş Frutti her yerde firmada tanıtım arkadaşlar. Arkadaşlar, divan sarımızın tüm mimaları Rus ağamızın klasa soslarına tüm etelim arkadaşlar. Raşit ağamızın klasa soslarına atar. Tengel bayık ağamızın atam arkadaşlar. Şehidi Optum Obuş Hrukti RRD firmasına atar. Raşit ağamızın klasa soslarına Tengel bayık ağamızın atar. Come
Ruslar Hamacaydı, Osarımız, Osarımız. Ruslan'ın konusunu, Osarın adamı, Hamad Antoşa. Kırmış koluna evin adamını beni orta yerimden çatlatıyor. Nazanın naza kızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Belki de bu yüzden buldum sahibi olamadım ya. Sar mı erkek niye seni şımarık yaslar mı boğdum. Seni gidin kıran yılları dilinden çıkaran kalenin püskürü belam yakalarsam. Seni gidin kıran yılları dilinden çıkaran kıran yılanı beni yakalarsam.
etmemiz var hava şeydi basarımızı toy mimaları Şımbay Dihan Bazarından Ruslan Orungül'de adı var hava Ruslan Orungül'de oraya veteri var hava kaydırımızda Şımbay Dihan Bazar Karekit'de adı var hava Ruslan Orungül'de adı Koyda dedim birden anamaya Sürmeyde geçirdikte ayla Koda şahıs mala daya Dilim çıktım ortaya karay Koda şahı kuşak şaya Ey karında sesimin kavay Para kaya Kesimin balga dişaya Mes balkıya Koda şahı bile Baby, I see what's on your mind. I see you try to find another life for me. And when I ask about it, when I ask, you're hiding from me. I'm looking at you and I'm asking why. Oh why, oh why, oh why. My soul is hollow. I know what you're hiding from me. Baby, tomorrow I'll see what you want me to see. D.I., D.I., baby, D.I.
Жатуно сүйген ол гүлдер қияды әлі. Ал менің сүйген аруым
Раушан, Гүлім, Әсем, Раушан. Жанымды менің шаулаған қызыл Раушан. Бақытта сені бағарым қызым болсаң. Өзіңе араймын, бағым деп қараймын. Жанымды менің шаулаған қызыл Раушан. Шалардай болған біз жазып жүзім қалсан. Самарқандлы мималарымызға да мархамат. Самарқандлы мималарымызға құрметіне тойханамызға. Өзбекше шошақ достарымызға давам етеміз, мархамат. Самарқандшы мималарымызға құрметіне. Арқарда ойқас сулар оқар едім. Менге ұқшап Uşa canzi yokar edin Daraklarda güller kurta göçer edin Lagardan upkün kirar Şuna kengi şeker edin Canzi, canzi, canzi de Meri yasıkı mısti mısti de Dar Konglum kolarin saçın kralısı da Ey bin senin onan kirayın Kan cımzi canın Şamal ise şamaldan Derya taşsa deryadan Yağmur yoksa yağmurlarda Rışk ılaman, rışk ılaman da Canzi, canzi, canzi da Meri aşkı mısti mısti de Dari dıl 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 divana Canze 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 de Canze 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 de Meri aşkı mısti mısti de Dari dıl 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 divana Canze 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 de Canze canze Әдемі билет, әңгіме салсам үйдіп-бүйдіп
разы я тебя люблю. Если ты хочешь, саки накуплю, саки накуплю. Хорошо был наша сюзем глазаган, сюемен озен да кулак салмаган, сен шумаган. Al şimdi buna toyumuzda kalgan mimarlar var go. Tüm bay oynaydın mimarlar eken ya. Oyun zavuklarımız devam ediyordu. Kuda kalesi Alpamız'dan, Yer Nazar'dan, Kuday Nazar'dan, Şak Nazar'dan üylengen toylarında, mektepke bargan toylarında körüsü. Jokarı maglumatlı bolgan kala bersem en kuanışlı günlerinde körüsü nesip etsin. Oyun zavuklarımız devam ediyordu. Şağarakka tek kana baktırıyımız. Raşit ağamızga, Anjela jengemizge kala berse, özümüzdün kadırdan ağamız, Ruslan ağamız benen Gülbakar jengemizdün şağırağına tek kana ısınday kuanışlı kün dünemiz. Toyımız oyun zavuklar mene devam ededim, arkamat. Şehirde masalarımızın tüm mimarları Ruslanımızın vurduk balları Devran Zuhran'ın tamam tamam Devran Zuhran'ın hürmeti Soruları boyunca Lizki kavladı var tamam Vurduk balları Devran Zuhran'ın atan We'll be right back.
тек шаршама аяқ қолым талса да жолғанып бір билейік шаң шығарып ортада шаршамай шаршамай аяқ қолым талса да жолғанып бір билейік шаң шығарып ортада Жақсы ниет, жақсы күнді көрсеңізше, хош, сау, саламат болыңыздар.